LCBN zohtu le ngaitu nan za tein nan kut kan tlaih ṭhan hna. Thonghnih 23 February ni 17 zanlei thawngchimnak in ngei lai. A hmaisa bik ah kan chim dingmi cu Thantlang khuachung kahdohnak ah Thantlang CDF in minung pahnih an nunnak a liam timi kong a si lai. Thantlang khuachung kahdohnak ah SAC ralkap hna cu an umnak hmun ah luhhnawh in CDF Thantlang minung pahnih nih an va luhhnawh hna i cu ahcun an nunnak a liam tiah theih a si. Thantlang khua i biakinn pakhat ah SAC ralkap hna cu an um i cuka ahcun CDF Thantlang Moses Van Bawi Hu le Van Ṭha Bik nih va luhhnawh in an va kah ve hna. Cu ahcun chuak kho ti loin an nunnak a liam tiah theih a si. Ram le miphun caah a nunnak pemi CDF Thantlang in Moses Van Bawi Hu le Van Ṭha Bik hna ruak cu atu tiang zong lak khawh a si rih lo. SAC kut chungah a ummi la tiah an ruahdamh kong zong theih a si. Atu ka chim dingmi cu Saiphiu peng ah a ummi khua hna ah SAC nih hremngun an kah i an kah hnu ah khua an lut. Mipi dawr le thilri an fir timi kong a si lai. Makuai ramṭhen Saiphiu peng ah a ummi khua hna ah SAC ralkap nih hremngan an kah i an kah hnu ah khua an lut i inn zong an bauh. Dawr zong thil an fir tiah theih a si. Mah ka zawn i hmunhma a khuarmi SAC ralkap hna hi February ni 13 ah an pha i Saiphiu peng i ummi ah rallam sial ding in rian an khitmi hna an si kong theih a si. Khuami pakhat nih a chim dan cun SAC ralkap hna hi February ni 15 khan khuachung ah luh hlan ah hriamngan an kah ta. Cu an kah dih hnu ah cun khua an lut i an duh te paoh an um tiah a chim. Cu lawng si loin khuami minung pahnih cu an hriamngan kahmi nih a khen hna i pakhat cu a ṭang le a ke ah a khen. Sizung ah an kalpi. Cu hnuah hriamngan thawng ruangah kum upa simi nu pakhat zong a tom tiah theih a si. Cun khua an van luh ah khan kum 13 ngakchia simi nu pakhat cu ralkap nih cun bia an hal i a chim lo caah a hmai ah fakpi in an bengh tiah kum 50 hrawng a simi nu pakhat nih a chim theih a si. ICC ralkap nih rallam sel in inn duah le inn hrawh ti hi Pakhuh le Saiphiu peng ah hin khua 20 deng ah a tuah kong theih a si. Cu pinah khuami minung thong tampi cu a himnak an zam hna tiah theih a si fawn. Atu ka chim dingmi cu Pakhuku peng ah ummi khua i hmunhma a khuarmi SAC ralkap le Bisawṭhi hna cu PDF phufonh nih an doh hna timi kong a si lai. Makuai ramṭhen Pakhuku peng i a ummi khua pakhat Shwebuta timi i khua a sami hna SAC ralkap le Bisawṭhi hna cu Pakhuku Revolution Force nih an doh hna kong thawng an thanh theih a si. February ni 16 zing suimilam 11 ah khan Shwebuta khua i ummi Bisawṭhi le SAC ralkap an umnak sakhan pakhat cu an doh hna i hi an doh hna ah hin hriamngan zong an kah hna. Cu pinah drone zong bom an thlak hna. Vawlei lei zong in kahdohnak a fak fawn tiah PDF phu lei in an chim theih a si. Drone in an thlakmi bom cu Pyusawṭhi lutlai a simi a umnak inn ah a khen. Cu pinah an dohmi sakhan ah hin hriamnam zong tampi an chiahnak hmun a si i cuka hriamnam an chiahnak hmun zong cu a khen ṭhiamṭhiam tiah theih a si. Cu a khenmi nih cun an hriamnam zong cu a hrawh ngai kong zong theih a si fawn. An i doh hnu i suimilam pakhat ah bom ngan in an kah hna. Cu pinah hriamngan zong an kah fawn hna theih a si. Hi an doh hna hin a lamkip in an i bawm i an kah hna kong PDF in rianngeitu nih a chim theih a si. Shwebuta khua i ummi Bisawṭhi hna an umnak khaan ahcun venhimnak ca an i cawhmi khur chungah a ummi hna zong an doh an kah khawh hna kong an chim theih a si. Kaphnih kar kahdohnak ah hin PDF lei minung pakhat a hliamhlan a fah ruangah hnu ah an pil kong an thanh theih a si fawn. Hi kahdohnak ah PDF phufonh hna cu Bravo Squad, Black Rifle phu, Alpha Squad, Charlie Squad, Pakhuku Battalion 16 in Brigade pakhat, Pakhuku GZ, Pakhuku Battalion 16 in Brigade pahnih, MUGDF, PDF phufonh hna pawl an si kong theih a si. PDF phufonh hna nih atu bantuk an doh hna hnu ah SAC ralkap le Bisawṭhi hna cu hnu ah an pil i khoika dah hmun an va khuar ṭhan timi cu theih a si lo kong Pakhuku Revolution Force nih an chim theih a si. Atu ka chim dingmi cu Miaṭawng i kahdohnak ah SAC ralkap cu hliam le hma aa pumi an tam i Mandalay ah hnu an van pil lio ah an i citmi motor cu man bom an puahhnawh hna i a thimi an tam ṭhiamṭhiam tiah theihmi kong a si lai. Mandalay ramṭhen Tapeih peng i a ummi Podo khua pawng i Miaṭawng ah SAC ralkap le PDF kahdohnak a fak i cu ahcun SAC ralkap lei in aa hliammi le aa khawngmi an tam caah Mandalay ah hnu an van pilpi hna tiah theih a si. Cu an van pilpimi hna SAC ralkap hna cu Takawng PDF nih mine bomb an puah hnawh hna i minung pahra le an thi tiah an thanh theih a si. February 17 zing suimilam panga le minute 20 ah khan Ṭamah 88 in thazaang zakhat hrawng cu motor pathum in an ra i cu an rat lio ah Takawng PDF nih mine bomb pathum in an puahhnawh hna pinah lamhlat hri dawhmi bomb pahnih in an puahhnawh hna kong theih a si. Cu an puahhnawh hna nakin motor pakhat cu aa rawk i a cung i a citmi SAC ralkap minung pahra an thi, minung pali fakpi in hliamhma an tuar tiah theih a si. Kata peng ah a ummi mei a khang tummi ṭamah 88 an si hna i Miahtawng i kahdohnak ah a khawngmi an tam cu ruangah cun Mandalay lei ah an van kirpi hna an si. Mine bomb puahnak in a thimi le aa hliammi hna hi Takawng khua i ummi motor kelinei in an van lak hna kong Takawng PDF nih cun an chim theih a si. Sagaing ramṭhen Ṭhichaih peng zongah khan SAC ralkap le PDF karlak ah kahdohnak rak chuak. Cu kahdohnak chuahnak cu Miahtawng khua i a chaklei ah khan a si i February ni 15 ah Ṭamah 88 kuttang ralkap le Kata peng i battalion pathum hmunhma i rianṭuanmi le PDF hna karlak kahdohnak hi a chuah a si. Cu kahdohnak ah cun SAC ralkap thazaang chap ding in a kalmi motor hna cu mine bomb in an puah hnawh hna i an rallam sialmi zong an rak hrawhpiak hna kong theih a si. Atu ka chim dingmi cu SAC ralkap nih a phurhmi datsi diesel hna cu PDF nih bomb an puah hnawh hna timi a si lai. Meithala in a rami SAC thilri phurtu motor hna cu Meithala in Mandalay lei a kalnak lam cungah bomb an puah hnawh hna kong PDF nih an thanh theih a si. Diesel le datsi a phurmi SAC motor 16 hna cu February 16 2023 ah khan PDF hna nih mine bomb an puah hnawh kong theih a si. Ciapsi in Sikan lei kalnak lam cung zongah khan mine bomb an puah hnawh i ka an puah hnawh ahhin motor pahnih cu aa hrawh tiah theih a si. Datsi a phurmi motor hna hi ralhmai suangmi SAC ralkap hman ding a phurtu an si i an phurhmi cu Meithala in an ratpi i Mandalay ah kalpi ding a si kong theih a si. Atu bantukin mine bomb puahnak ah aa telmi hna cu Chausi PDF, Mine Battalion panga, Mine People Defense Force hna le phufonh hna an si kong theih a si. Chausi peng zongah hin phufonh hna nih February thla ah khan Tada-U peng in a rami Myawaddy tiva a zulmi SAC ralkap thilri phurmi cu drone in bomb an thlak hnawh kong zong theih a si. Atu ka chim dingmi cu Chan E ta san ah innkanghnak a chuak i nu upa minung pakhat a thi timi kong a si lai. Mandalay ramṭhen Chan E ta khua Pici Pio Buai sang ah inn pakhat cu a kaang i kum upa minung pakhat a thih kong Maha bawmchantu phu hna nih an chim theih a si. Inn a kangh caan hi February ni 16 zan suimilam paruk hrawng ah a si i mei a kangh hnu ah meithat ha nih kum 50 minung pakhat a thih kong an chim theih a si. A nunnak a liammi cu Mandalay sizung ah an kalpi zong theih a si fawn. Minung pakhat nih a chim dan cun mei hi a kang a fak ngaingai. Kedur zong an um i kedur zong a puak. Mah a puah hnu cun mei hi a kangh dan a fak chinchin tiah a chim theih a si. Meithat zung lei in an chim dan cun hi meikanghnak hi level 2 in a si. Inn a kangmi hi inn thum hrawng a kang. Meithah dingah bawmchantu ding a van rami motor pahnih zong cu Mandalay i Zechu Nazi Tower pawngah motor an pah i hliamhma a pumi zong an um. Meikanghnak hi zeitindah awt timi kong hi atu an hlat cuahmah lio a si tiah meithat zung nih cun an chim. Atu ka chim dingmi cu Tayingtari ramṭhen ah PDF phufonh hna nih SAC ralkap sakhan pakhat i duty hngahnak hmun pakhat cu an kah hna timi kong a si lai. Taningtari ramṭhen i Meih peng zing suimilam paruk ah khan Ṭungbioh khua pawng i a ummi an chiahmi SAC sakhan hngakmi duty hngahnak pakhat cu PDF phufonh hna nih an kah hna kong theih a si. Ṭungbioh khua i lamtonnak hmun pakhat ah SAC ralkap nih an chiahmi duty hngahnak sakhan pakhat cu ralkap minung pakua hrawng an um. Cuka hmun cu PDF phufonh nih an va kah hna i i kahdohnak hi minute pakua hrawng a rau. Cu hnu ah cun SAC ralkap minung pakhat a thi i minung pakhat fak ngai in a hliam tiah theih a si. SAC ralkap sinin meithal pakhat zong an lak khawh kong PDF phufonh nih an chim. Hi kahdohnak ah hin SAC ralkap lei in 40 mm hriamngan an kah. hriamhme he zong an kah. Kaphnih kar kahdohnak a fak. Cu ahcun ADC ralkap lei in bawmchantu an rat caah PDF phufonh hna cu him tein hnu ah kan pil kho ṭhan tiah an chim theih a si. Hi kahdohnak ah phufonh hna cu Bat Malay ralfir phu, Mei Battalion pahnih, SWDF, Mei Pakapha, Cunsu Pakapha, PDF phufonh hna an si kong theih a si. Tadingtari ramṭhen February 13 zong ah khan ADC ralkap nih thazaang a chapmi motor thluan hna cu Chia Kumandu KTLA TCJF nih lampi ah an kah hna i bomb an puah hna kong zong theih a si. ICBN zohtu le ngaitu nan zate cungah kan i lawm.